Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob qab ntuj. Qhov ntawm no yog ib qho huab pw hav nyob rau sab Thaj Xim tuaj mus rau sab Lap Xaus na. Kuj pom ib qho huab pw hav kuj khiav zis zoo nkauj kawg li qhov ntawm no thiab. Kuj sib teeb daws cuag li ua choj xwb yom. Qhov no mas tiaj ntees no rau puag sab pem ntuj sab pem mus rau sab Lap Xaus sab nrad. Nws kuj muaj huab pw hav zoo nkauj npaum li no na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws, tus hlob tus yau, ib tsoom saib, kuv tuaj pom qhov huab no pw hav zoo nkauj heev kuv thiaj tau muab thaij rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau saib hais tias ncig ncig tuaj txog sab ntuj sab nram teb chaws Lap Xaus sab nraum no nws kuj tseem muaj huab pw hav thiab muaj toj roob hauv pes zoo nkauj npaum li no. Kuj muaj nas noog quaj zom zaws xwb kuj ua tau yam kho siab kawg kiag thiab ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuj muaj toj roob hauv pes kuj pw zoo nkauj npaum no na, thiab huab pw hav kuj sawv sib txig zos zoo nkauj tag npaum li no, thiaj li tau muab yees li no rau ib tsoom hlob tsoom yau sawv daws nyob thoob qab ntuj sawv daws tau saib. Tej zaum tus nyob hauv vaj hauv tsev nws kuj ho tsis tau pom yom, ho tus tawm tawm rooj mus rau ub rau no nws kuj ho pom qhov zoo li cas los nws kuj ho pom pom lawm thiab. Thiaj li tau tuaj txog ntawm no thiaj li tau muab yees qhov no li no rau sawv daws tau saib tau pom hais tias ub cas huab pw hav zoo nkauj thiab sib txig zos cuag leej roob tid xwb thiaj tau muab thaij li no tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws tau saib tau pom hais tias ub cas ua tau yam kho siab zim xwb thiaj tau muab thaij li yees tso tseg li no rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv tij sawv daws, cov uas saib saib YouTube sawv daws tau pom hais tias muaj toj roob hauv pes thiab tseem muaj hav ntoo hav zoov hav tsuag zoo nkauj npaum li no. Kuj muaj nas muaj noog quaj yam kho siab zim, tav su los mus kuj muaj toj roob hauv pes zoo nkauj thiab huab cua txias txias kuj ua rau yam nyob tau yam kaj siab lug xwb. Thiaj li tau muab yees li no tag nrho rau ib tsoom saib los yog tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij nyob hauv vaj hauv tsev sawv daws. Tus nyob hauv tsev xwb tej zaum nws kuj yog tsis tau pom, ho tus tawm tawm rooj tej zaum nws tseem pom qhov zoo nkauj tshaj qhov no los yeej muaj thiab. Tas zam lub txim pub vim qhov kuv tau tuaj mus ncig ua si nyob rau sab Lap Xaus sab nraum no, kuv thiaj li tau tuaj pom toj roob hauv pes zoo nkauj li no na, thiaj tau tuaj pom toj roob hauv pes zoo nkauj li no. Lub sij hawm no tab tom lub hnub tawm tuaj lawm xwb, tab tom lub hnub tawm tuaj thiaj li tsaug tsaug li no, thiaj li tau muab thaij li no rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij sawv daws tag nrho, sawv daws tau saib, sawv daws tau saib hais tias kuj muaj toj roob hauv pes ntsuab xiab yam kho siab zim li no xwb. Thiaj li ho tseem muaj cov huab pw hav ua ntu zus qhov no rau puag pem teb chaws Lap Xaus sab ntuj dub ncwj nciaj sab nraud yog sab mus Lap Xaus na, ces thiaj li tau tuaj muab saib tau yam kho siab zim xwb thiaj tau muab yees li no rau tseg rau sawv daws tau saib. Cov huab tseem khiav ua ntu zus na, ib tsoom niam tsoom txiv, cov huab tseem khiav ua ntu zus li tus dej ntws nqis hav na. Zoo li cov dej ntws nqis hav rau puag nram no lawm na, cov huab sawv ua tau ib zaj ib kab li lub nqaj roob nqaj hav, thiaj li tau muab thaij li no rau sawv daws tau saib vim rau qhov hais tias cov huab no kuj sawv tau zoo nkauj heev. Yog tib neeg ua los yog leej twg ua yeej ua tsis tau li no, tsuas yog tias lub ntuj ua es tsam no nws sov li no lawm ces thiaj li muab cov huab cov cua sib kis los mus ces thiaj li ua pawg li no. Zoo nkauj heev, zoo nkauj heev li os kwv tij Hmoob sawv daws. Nws kuj nyob ua tau ib yam li cov roob no sawv sib txig zos li no thiab. Zoo nkauj heev, toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab, huab los tseem sawv kaj niab thiab, ub, kho siab kawg kiag kwv tij Hmoob sawv daws. Nyob li txawj kwv txhiaj xav ib zaj kwv txhiaj kom nrov nrov kom zoo lub siab hlo tiam sis tsis txawj ces ntshe thaij li no rau sawv daws tau saib xwb los zam lub txim pub nawb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv me tij phooj ywg sawv daws, cov nyob hauv vaj hauv tsev los yog cov ncig ntuj ncig teb. Yog leej twg txawj kwv txhiaj no hais ib zaj pub peb mloog los yeej tau na, vim qhov toj roob hauv pes kho siab heev, ua rau tib neeg tuaj pom yeej kho siab zim xwb thiaj li tau muab yees li no los mus tso tseg rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws tau saib na.